عندنا superior sagittal sinus و inferior sagittal sinus. عندنا هذا ال basilar artery، هذا ال anterior cerebral artery، هاي ال choroid plexus مال ال third ventricle. هنا ذني يتحدن طبعا superior sagittal، يجي واحد من هنا straight sinus يتحدن يسوي له transverse sinus. هاي ال vermis مال ال cerebellum. عندنا هذا ال falx cerebri، falx cerebri، tentorium cerebelli. هذا ال confluence of sinuses، superior sagittal sinus. عندنا هذا ال middle meningeal artery.